Ibwega, mutegeri wetu wa Weru TV, inkugwata ugeni gipindine gietu ntuku ya narua gia Turombe. Uuni nkwanaria nabu narua, mbitagwa Reverend Alex Kichunge wa Deliverance Church Mitunguu. Ndenda turombe nikenda tukathoma kiugo kia Mwathani. Mwathani mwene inya Murungu, itugucokeria nkatho na tukirie riitwa riaku na twakunenia nontu gwe uri Ngai, guti Murungu ungi umba kung'anana na ugwe. Wi muringi o biama, guti untu utiumbaga, na tukiaria kiugo kia narua Mwathani, ndakuuria ukaringithie maisha ja mutegeri wetu, ukaringe kiama aria Mwathani gukwendekana kiama, na riitwa riaku Mwathani rigakumithua na rikanenegua. Twaromba jau tugitikagia riitwa ria Jesu Kristo Mwathani wetu. Amen. Ntuku ya narua, ndienda kwaria kiugo kia Mwathani, na kiongo gia ntumiri yetu ni kuthondeka mazingira jaria jagatuma ugwe muturire jwaku wita rungu rwa biama bia Mwathani. Kuthondeka mazingira jaria jagatuma uturo bwaku bwithirwa bujurite biama bia Mwathani. Ndenda kuthoma mbuku ya Ibrania 11 mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 4. Witikio ni gukara na mma mantune jaria twirigagira, na kumenya tuti na nkanja ati mantu jau jationekaga jari o. Ni witikio bwatumire antu baria baaturaga o tene betikirika ni Murungu. Ni witikio bwatumire tuciura ati nthiguru yombirwe ni ruteto rwa Murungu, nikenda tumenya ati mantu jaria jakwoneka jombirwe ni mantu jaria jatiumba kwoneka. Ni witikio bwatumire Abeli aritira Murungu kigongwana gigwitikirika nkuruki ya gia Kaini, na kiratuma etikirika ni Murungu ari umwagiru. Murungu wengwa nionanirie ati uu niu kubuiri gukara riria etikirire biewa bia biria aritire. Kinya kethira Abeli ni akuire niuntu bwa witikio bwawe, kinya naarua turi no aragia. Mustari jwa 6 juriuga atiri, muntu kinya uriku akethirwa ati ati na witikio, atiumba kugwiria Murungu. Nikwithirwa muntu wonthe uria wendaga gwita akui na Murungu, no mwanka etikie ati Murungu ari o, na ati ni aejaga baria bamucwaga itui. Mutegeri wetu wa Weru TV na wa gipindi gietu gia Turombe, ntuku ya naarua ndenda gucokia kiuria kiria antu babaingi baguciuria, ni mbi itumite kwithirwa guti na biama bibingi bikwonekana ndene ya makanisa jetu na ndene ya miturire yetu twi turi Akristo? Ndenda kuuga biama biri o kinya naarua, ta uria biari o kagiita ka Jesu Kristo, ta uria biari o kagiita ga kanisa ya atumwa, biama kinya naarua ni biringikaga ndene ya kanisa ya Jesu Kristo. Na ndenda gucokia kiuria giki, ni mbi yumba gutuma tuthithia mazingira jaria jagatuma Murungu aringa biama miturirene yetu, na maisha jetu jatwika twakara rungu rwa maisha ja biama? Untu bwa mbere buria tukwenda kenda tumba kuthithia mazingira jau jaria jagatuma maisha jetu jethirwa jujurite biama, untu bwa mbere ni baatwi twithirwe twina ngwataniro na Murungu. Ngwataniro yetu na Murungu ijaga gukurukira njira iji, gukurukira gwitikira Kristo Jesu ati ni akuire na arariuka niuntu bwetu, na gukurukira kiewa kiu kia Murungu tugatuma tukagita kwonoka. Indi iria twagia na ngwataniro ya kwonoka gukurukira gwitikia Kristo na akuire na arariuka niuntu bwetu, Murungu kuuma au atutaraga turi antu batheru. Na au nio tumbaa kwambiria nandi gwitania na Murungu wetu. Twarikia gujukia hatua iu ya gwitikira Kristo ni akuire, na tugetikiria kiewa kiria gia Kristo gukurukira witikio, kuuma au untu bwa jari buria tubati kuthithia ni gutuura uturo butongeretue i kirundu umutheru. Maandiko mbukune ya Roma 8 mustari jwa 14 juriuga atiri, "Baria beetaga batongeretue i Kirundu Umutheru nibo aana ba mma ba Murungu." Baria beetaga batongeretue i Kirundu Umutheru nibo aana ba mma ba Murungu. Nikenda tumbo kwaka mazingira jaria tukuuga, nikenda maisha jetu jomba kwithirwa jojurite biama, no mwanka twitikire twamba kwonoka, tukauga wonokio riria twetikira Kristo, ka mantu jathira, no mwanka nandi tuthingate uria Kirundu o Murungu aututongeria. Riria twatuura utuuro butongeretue Kirundu Umutheru, tuciaraga maciaro jaria jetagwa maciaro ja Kirundu Umutheru. Lakini tukeja gutuika tugutuura maisha tutongeretue Kirundu Umutheru, tuciaraga maciaro jaria maandiko jetaga maciaro ja mwiri, na antu baria baciaraga maciaro ja mwiri, maandiko jaritwira muthia jwao naju ni mwankini jwa kenya na kenya. Untu bwa jathatu buria tubati kumenya na buria tubati kuthithia, nikenda tukomba gwaka mazingira jau jaria jatuma maisha jetu jethirwa jojurite biama, ni maandiko jaria twathoma mbukune ya Aibrania 11 kuma mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 4 na mustari jwa 6 juria twathoma. Na untu buu nabu ni untu bwigie witikio. Bwa mbere ma, mutegeri wetu, witikio ni ati ni gwitikia, ta uria maandiko jatwira, ni gukara wina mma mantune jaria twirigagira, na kumenya ati uti na nkanja ati mantu jau jationekaga jario. Witikio ni kwithirwa wina mma ya mantu jaria twirigagira, na kwithirwa uti na nkanja ati mantu jau tutionaga jario. Maandiko jatwira mbukune ya Ibrania 11 mustari jwa 6, ati muntu wonthe uria wendaga gukwiriria Murungu, no mwanka mbere ma etikie Murungu ario, na no mwanka etikie Murungu na ejanage itui ki baria bamucwaga. Ndenda uthikirie gwe, mwendwa wakwa na mutegeri wakwa, umenye atiri, maandiko jatwira uti na witikio utiumba kugwiria Murungu. Witikio ibu njara iria yamukagira kuuma ki Murungu. Ukeja kwithirwa uti na witikio, uti gintu kinya no kiriku umba kwamukira kuuma ki Murungu. No ukeja kwithirwa witikio bwaku ndene ya Murungu ibujurani, maandiko jaritwira atiri, mantu jaria jatiumbikaga ki mwanadamu, ijombikaga ki mwene inya Murungu. Guti untu kinya no buriku buria mwanadamu acindagwa ibu, Murungu wetu omba gucindwa ibu. No ithirwe i mbajua, no ithirwe i mahitaji ja kimbeca, no ithirwe i thina cia gifamily, no ithirwe i thina cia ana baku, no ithirwe gwe utonyeri ni nkoma kana marogi kana mainya jangi jamathuku jaria kwenda kwinyangia muturire jwaku. Lakini mutegeri wakwa, ndienda umenye narua, umenye Murungu uria twitikitie, Murungu uria twagire na ngwataniro nawe gukurukira wonokio ndene ya Jesu Kristo. Murungu uu niwe mwene inya yonthe. Guti untu atiumbaga ariuga ngerieni, na bwone ri, kethira kuri untu ri, ni ndi Mwathani Murungu uria munene, kuri untu kinya no buriku butiumbika ndene ekwa? Na itukumenya atiri, mutegeri wakwa, ndenda kwira atiri, guti untu kinya no bumwe butiumbika ni Murungu wetu na ndene ya Murungu wetu. Kwou gintu kiria tukwenda ni gukara twina witikio ndene ya Murungu uju. Na witikio nabu, uu niu witikio bwijaga. Utiumba kuuga wina witikio bwa kiama utiji uria maandiko jakuuga, maandiko jakwaria untu bwigie kiama kiria ukwenda. Kiama kiria kionthe ukwenda Murungu akuringira, no mwanka withirwe urungamite iguru ria maandiko fulani ndene ya Bibilia jakwariria untu buria bwaku. Atuge kimfano, withirwe nukwenda kworua, no mwanka withirwe ukimenyaga atiri, maandiko jariuga atia untu bwigie mbajua na kworania. Ikeja kwithirwa urienda kiama kia mbeca, no mwanka withirwe ukieragwa maandiko jariuga atia untu bwigie mbeca. Ikeja kwithirwa imeja ja nkoma ja utonyerete, ikeja kwithirwa ni inya cia nkoma itonyerete uturo bwaku, no mwanka withirwe ukimenyaga maandiko jariuga atia untu bwigie mainya ta jau. Ikio tu mwandiki wa Bibilia, mbuku ya Roma 10 mstari jwa 17 kuuga atiri, witikio bwijaga gukurukira kwigua na kwigua kiugo kia Mwathani. No mwanka withirwe wina kiugo, nontu kiugo ikio giciarithagia witikio. Kiugo kia Murungu ikio umba kurungama ndene ekio, na gwatuika Murungu akaringa kiama kiria ukwenda. Antu babaingi baugaa baina witikio, lakini batiji uria maandiko jakuuga untu bwigie gintu kiria kionthe, gintu kiria bakwenda kuuma ki Murungu. Utiumba kwithirwa wina witikio bwa uuma akethirwa utina maandiko urungamanite najo, nontu witikio bwijaa gukurukira kiugo. Ikeja kwithirwa naarua mutegeri wakwa nukwenda kworwa i Murungu, no mwanka umenye kiugo uria ikuuga mbukune ya Isaya 54, ati gukurukira kuurwa kwa Jesu Kristo mutharabene, na ukirie mbajua cietu na mirimo yetu. Riu no mwanka kiugo kiria ukare wikithomaga, mwanka gikuujure na witikie o uria kiugo kiria gikuuga. Ta uria maandiko jatwira mbukune iria Ibrania 11 mustari jwa mbere, ati witikio ni gukara utina nkanja ati mantu jaria matwirigaira jario, na withirwe utina nkanja buru jario. Riu indi iria urungama kiugone kia Murungu kigie untu buria ukwenda Murungu akuthithiria, kiu ikio gitumaga kiama giaku kiumba kuthithua. Kiugo kia Mwathani ikio twitagira ndene ekio. Riria Petro bai na aritwa ba Jesu bari gitarune, na barona muntu witaitite iriene, na barauga atiri, "Uria i Jesu." Petro erire Jesu atiri, aramwira, "Jesu, kethira i ugwe ri, mbita mbije." Jesu aramwira, "Petro, nju." Indi riria Petro aigui kiugo kiu na aretikia, kiugo kiria ikiathithirie barabara rujine, na Petro atombire kuorokera rujine. Na o riria rionthe etikitie kiugo kiria, ni etirire iguru ria ruji. Kiu ikio tugwita kiama. Gwitira iguru ria ruji ti untu mwanadamu omba kuthithia na inya yawe. Lakini riria Petro etikirie kio Murungu, na aragia na witikio na kiugo kiria Jesu amwirire nju, ikio kiamwere inya na umbani bwa gwitira iguru ria ruji. Ndienda unthikirie mutegeri wakwa wa Weru TV no gipindi kii gietu gia Turombe. Itikumakania ni untu bukari ukurukira uturone bwaku ntuku ya narua. Itikumakania ni ari ikari ya kimbeca kana ya gifamily, ya muturire, ya aana baku, ya uturo bwaku bwa kiroho. Itiumakania imbi yongwa itonyerete uturone bwaku. Ukeja kwigua kiugo kii gia ntuku ya narua, umenye imbi yongwa Murungu akwaria igie ari eku. Responsibility eku kana ngugi eku wi mutegeri o gipindi giki ni kwa muthomi o kiugo kia Murungu. Ucwe ahadi cia Murungu uria ikuuga, nontu maandiko jetwira atiri, mbukune ya Gutara 23 mstari jwa 23, Murungu ti ta mwanadamu, ati erana wirane agachenjia akiri ewe. Indi ahadi cia Murungu cionthe ni uma na ni Murungu wetu atichenjagia. Akeja kwithira augite atiri, kethira Jesu no naurirwe nontu bwa mbajua cietu, na twetikie kiugo kiu Murungu agatworia. Riria rionthe twitikie kiugo kiu Murungu agatworia. Ikeja kwithira maandiko ija kuuga gukurukira kuurwa kwa Jesu mutharabene, ti meeyia aki twarekerwe, lakini kinya minyororo ya umaskini kana thina niaunangirwe. Tugetikia kiugo kiu Murungu no mwanka arekerie itharimo bietu bia kimbeca na itharimo bietu bia kimari. Ikeja kwithirwa maandiko ija utwira ati nontu twi ruciaro rwa Ibrahimu, baatwi tutekari cindwa ni anthu betu, indi itwi tugateka marango ja anthu betu. Ikuuga atia? Kinya ugekwa arine ekari, kethira aki wi ruciaro rwa Ibrahimu, gukurukira wonokio ndene ya Jesu Kristo, kinya ugekwa gatigatine ka anthu baku, kinya warwa nabo muthiene, maandiko ija ukwira igwe ukethirwa wi mutoria. Nontu ugwe urirwa, no rindi ni wahakikishiritwe i Murungu ugacindana na anthu baku. Ndienda ukwencourage uju, kana ngwikira inya u, mutegeri wetu wa gipindi gietu gia Turombe Rukirwa Narua. Ari iria yonthe ugukurukira, tukiromba narua ndienda ugwatanire nani na witikie kiugo kia Mwathani, ati guti untu kinya no buriku, guti ari kinya no iriku Murungu wetu atiumba guchenjia. Na kenda ugwe mazingara jau ja biama twaugira, ikeja kwithirwa utitikanitie na Jesu Kristo ta Mwathani waku, na utimwamukirite uturone bwaku ta mwonoki oku, ndienda tukiromba narua umwitikire. Na wire Mwathani nukwenda agutethie, na kirundu wa Mwathani agutethie, nontu riria wonoka kirundu wa Mwathani eja uturone bwaku, ambie ukuritana, ambie ugutongeria, umuthikirie na umwathikire, nikenda utikathurie kirundu wa Mwathani wendene eku, nontu uu niwe Murungu akwete agutongagiria, akuritanaga, na akinya mwathi oku, na akinya mwarimu oku. Arafu ucoke witikie, witikie ciiraniro cia Murungu, witikie ahadi cia Murungu. Kagita karia ukathithia uu, muraithi okwa kana mutegeri okwa wa Weru TV no program yetu Turombane, Turombe, guti untu kinya no buriku bugaguchallenge, indi mantu jonthe jakombekaga riria wetikia Murungu na riria waromba. Ndienda mutegeri okwa aria uri thaiji, ndienda turombe na ugwe. Ikeja kwithirwa utitikirite Jesu Kristo, umwitikire nandi. Arafu gintu kiria kionthe ugwitikia, kethira kawajitue, na aria uri, ndienda witikie thaiji tukiromba, inya Murungu igaukinyira, na kiama kiria ukwenda giakarika. Kethira i njeku, ndienda witikie. Kethira i mbeca, ndienda witikie. Kethira ni njira ciaku Murungu ukwenda arugura, ndienda witikie. Kethira gwotonyerie mainya ja nkoma ndene uturo bwaku kana nja yaku, ndienda witikie nandi. Na twaromba kama kama, uti untu kinya no buriku butiumbikaa na Murungu wetu. Gaturombeni. Ikeja kwithirwa uri au na nukwenda kwira Jesu Kristo, inkwenda kugia na ngwataniro nagwe. Utiumba gwita rungu rwa maisha jatu gwita ja biama utina ngwataniro na Jesu Kristo. Ndienda urombe romba riu nyuma ekwa. Uga, "Mwathani Jesu, nkwija kiri gwe, ndekera meeyia jakwa, na irema riakwa, ndigwitikira kiewa kia wonokia, gukurukira utugi bwaku, na gukurukira witikio, na gukurukira gikuu kia Jesu Kristo mutharabene, na nakuire na ariuka niuntu bwakwa. Na nandi ndigwitikia uuni ndi mwana wa Murungu, na ndigwitikia meeyia jakwa ijarekeri, na ngwitikia uuni ndi umwe wa atheru ba Murungu. Ndikwonoka nandi na ndigwitikia, amen." Ndienda mutegeri wakwa uinge metho jaku na witikie nandi, nikenda tukaromba niuntu bwa ari yonthe iria igucumbura uturo bwaku. Mwathani, gwe uturite kenya na kenya, ndarombera mutegeri wa kipindi gietu kia Rukiri rwa Narua kia Turombeni. Murungu, ndaromba kuringana na kiugo giaku, ati gwe nigwe Mwathani Murungu uria munene. Ga kuri untu kinya nao buriku butiumbikaga na ugwe, Ngai, ndigwitikia nandi niuntu bara bwajitue. Maandiko jaitwira gukurukira gikuu kia Jesu Kristo mutharabene, na gukurukira iboko biria waurirwe, mbajua cietu na mirimo yetu no ciukirie. Nandi ndikwatha mirimo yonthe na mbajua cionthe, ndikwatha mawimbo jonthe, ndikwatha mirimo ya arthritis, ndikwatha mirimo ya nkoro, ndikwatha mirimo ya mauri, ndikwatha mirimo kinya jwa ukimwi, ndikwatha mirimo kinya no iriku, Mwathani, iria igucumbura mutegeri uju o gipindi giki Rukiri rwa Narua. Ndatha, Mwathani, mirimo iu yume mwirine jwawe, riitwene ria Jesu Kristo. Ndikurombera family iria ciina thina. Ngai, ndaromba ngwataniro, ndaromba wendo, ndaromba kwiguanua, ndaromba, Mwathani, gucokanirirua kwa njira iria ciunikangite cionthe, riitwene ria Jesu Kristo. Ndikurombera aana bara baurite nja, Mwathani. Ndikurombera aana bara baremete aciari bao na bekira kieba na ururu na methori uturone bwa aciari bao. Ndaria gwe, Mwathani, uturite kenya na kenya, ucokanirie aana baba, ukabagurire nontu uti untu bunene, Mwathani, kiugwe. Uruga kinya nkoro cia thamaki cii njarene ciaku. Na inkurombera nkoro cia antu baba babethi, Mwathani, ukagite kwigarura riitwene ria Jesu Kristo. Ndikurombera mutegeri o gipindi giki uria wina mahitaji ja kimbeca. Murungu, igwe muringi o biama, uriuga ukanenkanira ki mahitaji jetu, nkuruki ya uria kinya tumba kuromba, na kinya nkuruki ya uria tumba kuthugania, riitwene ria Jesu Kristo. Ndigukuria nandi gwa Mwathani uringe kiama, urugurire mutegeri o gipindi giki njira cia kimbeca, umwe mathugania ja kibiashara, biashara iria Mwathani ithirite ikigujaga ndamiatha yambie gukira, riitwene ria Jesu Kristo. Mirango iria iraingi, Murungu, ndakuria umirugure, na njira ciawe, Mwathani, ukamwonekanire, riitwene ria Jesu Kristo. Ibwega, na tucokia nkatho, Ngai, nontu itwiji ugutwigua na ugatwingiria, riitwene ria Jesu Kristo, Mwathani wetu, twaromba na twacokia nkatho. Amen.